Verið velkomin í nýja þáttaröð í Frelsið er yndislegt. Þátturinn aðeins með breyttu sniði þar sem að Ásdís Birna ekki með okkur í þessari þáttaröð en Íris Ósk Ólafsdóttir ætlar að vera með okkur svona mestuleiti. Kannski einhver annar sem að poppar inn í staðinn fyrir þig þegar þú veist upptekinn. En í þessum þætti ætlum við að fjalla konur. Konur í afplánun. En það er ekki 50 ár síðan að er ekki konu ár baráttu 50 ár síðan að fyrsti baráttu dagur kvenna var alþjóðlegur það er meira, það er miklu meira en það? Já, ég held það er alltaf núna laugardaginn alþjóða baráttu dagur kvenna konur í afplánun hefur verið umræðu efni svolítið mikið undanfarið og í dag eru 19 konur í afplánun sem er algjört met, það hafa aldrei verið eins marga konur í afplánun. Flestar þeirra eru erlend burðardýr og við ætlum aðeins að ræða stöðu kvenna í afplánun, mismunun, þann mismunun sem að þær verða fyrir þegar þær eru í fangelsum og skorta úrræðum og annað slíkt. Og við erum bara konur í þessu þætti, svona næstu því og það erum með góðan hóp og hérna ef maður nefna hérna hún Guðbjörg Sveinsdóttir, geðhjúkrunarfræðingur og faglegur ráðgjafi afstöðu, Tinna Hilmars, jafningja ráðgjafi afstöðu og Þóra Björg, jafningja ráðgjafi afstöðu og svo er hérna Íris Ósk, ætla ekki að segja hæ. Hæ, Íris Ósk heiti ég og er félagsráðgjafi og er í vettarslimi afstöðu. Ef við kannski byrjum bara á ykkur, Tinna og Þóra. Þið hafið farið allan hennar hring í neyslu og afplánun. Og núna eru þið í vettvangsteyminu. Er ekki svolítið munur að vera að koma inn í fangelsi núna á öðrum forsendum heldur en áður? Mögulega, smá. Mjög skrítið. Já. Fyrst allan, já. Að geta einhvern veginn labbað út aftur bara. Já. Það er mjög skrítið og það er mjög skemmtilegt líka. Bara að geta einhvern veginn haft eitthvað að segja og haft eitthvað svona til reynt að hjálpa þessu fólki, þessum konum sérstaklega. Er mikill munur á afplánunni sem sagt þegar þið voruð eða það er nú kannski ekki svo langt síðan og í dag eða? Sko, ég var þarna 21. Nei, ég held ekki sko. Nei. Eða þú veist, ekki með allan sem ég er að heyra frá vinkonum minni sem er þarna núna inn í 4. afplánun síðan við vorum þarna inn saman, þú veist, hún var þarna inn í fyrsta skipti líka á sama tíma ég. Hún er núna komin í 4. afplánun þannig að það er síðan þá þannig að Hún er svolítið föst í þessar hringir ennþá í dag. Já, hún er annarkvort bara út í neyslu eða í fangelsi. En þú Þóra? Já, það er alveg töluverð breyting sko. Ég náttúrulega var aldrei í þessu nýja fangelsi á Hólmsheiði. Ég var í kvennafangelsinu á Kópavogsbraut og svo var ég á Kvíabryggju og ég var svolítið svona föst í þessari hringi í nokkur ár. Bara losnaði og fór í neyslu og fór aftur inn og það er svolítið, já, það er 11 ár síðan ég var inn í síðast. Þannig að það er, já, töluverð breyting sko. Það var ekkert þetta geðheilsuteymi eða neitt í gangi þá sko. En hvernig var, ég meina, er svona, veist, þegar þið komið þetta inn í fyrsta skipti, inn í fangelsi, meina, hvernig er tilfinningin? Skrítin. Mér fannst það mjög skrítið, sko. Já, ég held ég bara get ekki ímyndið mér mikið verið tilfinningar, sko. Þið hljótið að fengi einhverja aðstóð og hjálp hjá fagfólki og svona því? Ertu að tala þegar við komum þarna sem hérna... Sem fyrst bara sem... Í fangelsi, eða áplánum? Já, ekki sem vettvangsteymi. Nei, já. Nei, ég fekk enga aðstóð neitt. Það var ekkert geðheilsuteymi. Þú veist, jú, ég kom og talaði við lækni. Fyrsta skipti sem ég kom inn, þá baði að fá að hitta lækni, af því ég var bara að koma úr neyslu og ég bað bara þú veist, öll þessi almennu, þessi test, þú veist, blóðpröfu og hérna þápröfu og alls konar skilur. Og hann horfði á mig og hvað ætlaði þú bara að vera einhver hvítveginn engill? Það var bara einhver kjallaraherbergi á Kópavogsbrautinni, bara einhver kall sem ég var að hitta. Þetta var mjög svona sérstakt. Man ótrúlega vel eftir þessu. Já, ég hver var spurningin?
að koma inn í fangilsi? Já, Hvað þið fengið ykkur já, aðstoð og fagfólk, eitthvað já, svona, nei, eða þú veist, hitti jú lækni sem að ég minnir nú að ég hef bara snappað á hann og ég fekk bara fangaverð á eftir mér inn í klefa. Ég beinum að róa mig. Geti mögulega hafa tekið mig af öllum lyfjónum mín. Já, ég var miklu ójafnvægi, en já, svo held ég að ég hef ekki hitt hann aftur, sko. Ég fekk ykkur svona mér bent á að koma fram og tala við henni gegnum síma, þar sem að var nú bara inn í ykkur öðru herbergi þarna held ég, sko. Nú var geðheilsuteymið samt byrjað. Já, ég frétti af því bara frá samfanga, sko. Alveg þá var ég búin að vera þarna alveg í eitthvað smá tíma, sko. Þú veist, allavega. Ég held að byrja ást 2020, eða ekki? Já, ég kom að þeim 21, í október 21. Ég var búin að vera þarna alveg ég var ekkert lengi á Hólmsheiði, ég var 3 mánuði, en það var ekkert tímann á því tímabili, en og það var einhvern veginn heldur ekkert útskýrt fyrir mér, ekkert, sko, einhvern veginn hvernig allt þetta virkar. Ég var bara látið fylla út einhverja pappíra sem var algjörlega tilgangslaust. Að því að mér svo mörg mál í kerfinu, ég var náttúrulega bara að bíða eftir dómi það fór svo mikil orka einhvern veginn í að bara veit ekki neitt. Það er alveg hefi vont þarna inni, finnst mér allavega, upplifði ég allavega, og eins með geðheilsuteymi og þetta, þú veist. Ég þurfti að sko sækja það sjálf einhvern veginn eftir að hafa fengið að frétta sko frá konu sem var með mér þarna inni í fangilsi, sko. Það vantar svolítið svona upplýsingar, bara fyrsta skipti í fangilsi, þú fær bara hérna bækling þegar þú kemur inn. Já, hann sko með son, það er enginn að fara að lesa. Já, það er innkomi bæklingur sem þú veist, svona blað, nema hann brotin í tvennt og svo letrið sko eftir því og þetta eru bara alltaf reglugerðir og allt, þú veist, það er enginn að lesa hann innkomubæklingi, þú veist, ég bara, þú veist, já. Það var enginn sem settist með þér og fór yfir. Nei, ég fekk bara eitthvað umslag með eitthvað umsóknum með, þú veist, vernd og rafrænt, ég vissi ekki eins og hvað rafrænt var, þú veist, ég vissi ekki neitt, ég vissi bara ekki neitt. Íris, nú fórst þú með hóp jafningja í gær, eða fagfólks og jafningja. Hvernig er ástandið á Hólmsheiðinni í dag og konum? Sko, þetta er náttúrulega mikið erlendakonur og það er svona, þú veist, það er svona einhvern veginn, þær eru duglegar að vinna og þú veist, og eru hérna í fangaverk og eru svona, en þeim finnst oft þess að sé kannski svolítið ekki hlustað á það, er kannski út af tungumála, eitthvað svona erfiðleikum eða eitthvað svoleiðis, en mann finnst svona, þetta er, já, ég veit ekki hvernig, þú veist, þú komst með mér, fannst ekki vera svolítið svona, þær eru duglegar að vinna og þeir eru alveg duglegar að gera hluti og svona, en þannig kannski er líka einangra sig og svona, þú veist, þessu milli, þú veist, ef það er margar spænskumælandi og kannski þær sem eru ekki spænskumælandi, þær verða kannski svolítið útundan. Já. Það er rosa mikið þannig. Já. Og það var til dæmis bara inn í gær sem að tók bara alveg út fyrir það, af því hún var bara svolítið skilin útundan, sko, þú veist. En samt með þeim á gangi og... Já, ég hef einmitt fundið líka, það er oft ímis vandamál sem kom upp hjá konum í afplánun og sérstaklega útlendi konum. En svo þegar við höfum komið þarna sem að við sem tölum spænsku, en þá bara opnaði sig alveg með allt, sko, og þá náum við ofta að leysa vandamál sem eru kannski í gangi, sko. Þannig að það var í gær líka, það var eitt frá okkur sem að talaði spænsku og þannig að það hlýtur að breyta miklu, eða ekki? Mjög miklu og ég held kannski þær einhvern veginn áttar sig ekki á að þær meiga einhvern veginn kannski láti í sér heyra, þú veist, og kannski stundum upplifum að kannski svolítið þannig að þær bara eru á þarna og vilja kannski ekkert vera mikið að svona kvarta eða svoleiðis, eða hafa kannski bara ekki einhvern veginn, þú veist, möguleikan á að gera það því að þær tala, þú veist, bara spænsku, þannig að ég veit ekki alveg hvernig. Já. En það var nú til dæmis eitt fangaverður þarna í gær sem talaði líka spænsku, þannig að það var allavega gott að vita af því. Hvað nú höfum við all setið inni nema Guðbjörg, þú eru ekki náðstæði þá. En hún, Bara upplástreikur Já, næstu í sérfjöllinni. Þú varst að vinna, já, ég satt svona eilinni. Þú varst meira á masterinn. Þú hefur fylgst eitthvað með umræðinu fangelsmál og konur, eða ekki? Jú, ég er nú búin að gera það og ég kom einu sinni inn í kvennafangelsið á Kópavogsbraut, já. Og
mér fannst það nú hálf nötulegt og hérna, en það var líka bara uppleggið, ég meina að vera lokaður inni bara í mínum huga. Ég hef reynda bara einu sinni verið tekin og sett inn í klefa í eina nótt, þannig að hérna, ég hef þá reynslu. Hver er ekki lendið því? Já, hver er ekki lendið því, en sko, ég var með eitthvað derring við lögguna í einhverjum mótmælum eða eitthvað og hérna, en það var sko, ég bara man eftir þessari sko hugmynd að vera þarna mánuðum eða árum saman sko, mér fannst það alveg nóg þessi eina nótt en og auðvitað umræðan hefur svo sem, hún kannski kemur svolítið og fer og hérna þið eru nú voru í ofsalega flottu viðtali við Morgunblaðið en það svo sem ekki verið neitt mikil umræða finnst mér og kannski ekki nóg og kannski núna akkurat tími til þess að endurvekja eða koma að stað umræðinu þessa mismunun að það sé ekki kvennafangelsi, að það sé ekki nóg virkni eða endurhæfing og meðferði fyrir konur, sérstaklega fyrir konur. Af því það eru bara aðra þarfi, við vitum það og hérna þannig ég mjög spennt fyrir því að það verði svolítið þrýst á og endurvakin og tekin upp þessi fína umræða sem að kom eftir að þið fóruð í viðtalið. Já, það hérna svolítið skortur af kannski úrræðum fyrir konur í afplánun og kannski líka varandi bara meðferðarmál í fangelsunum og það meðferðir sem að konur þurfa. Við vitum það að konur eru oft á erfiðari stað þegar það komið í afplánun og veikari, það engin spurning og það engin áfalla með meðferð í boði í fangelsum og það ekkert unnið í manneskjónum og ég held að konur þurftu miklu stífari og betri meðferðir og auðvitað persónulega tel ég ekki gott að það séu vistaður á Hólmsheiði en hvað, ég meina, er það ekki áfalla með meðferðir, er það ekki þessi þarf? Jú, það ég held að það sé bara áfalla með nálgun bara alveg frá því að fólk bara kemst í kast við lögin og eru bara teknar og yfirheyslur og allt sem þessu fylgir. Það þarf að kenna fagfólkinu og fólkinu sem með þessa manneskjur í sínum höndum sem eru oft bara eins og við vitum mjög brotnar og búin að lifa alveg rosalega mikið og erfiða hluti og það þarf bara að kenna áfalla með að nálgun alveg frá bara fyrstu yfirheyslu fram í bara afplánun og bara og eftir. Já, ég meina, allt þetta áföll, það áföll að fyrir með glæp og það áföll að vera handtekinn og áföll að vera settur í fangelsi, þetta allt áföll sem að menn verða fyrir sem erfitt að vinna úr. Og það svolítið skrítið raun og veru að því að ég veit að í Bretlandi til dæmis, þá búið að innleiða svona, búið að innleiða þetta inn hjá lögreglunni og hjá dómsumum allavega í orði að þessa nálgun og hún eigi að vera þarna gegnum allt kerfið og ég held að það verði bara að þrýsta á yfirvöld og þrýsta á með þetta verði svona svo nálgun sem er unnið eftir og bæði eins og ég segi bæði innan löggjafarvaldsins og náttúrulega ég tala nú meðferðar einingana eða þeirra. Áfengis og vímuefna. Já, og bara líka á geðteymið og bara og það sem að tekur við og í þeirri endurhæfingu sem á að vera. Nákvæmlega myndi að bæta við, þú veist, eins og við hefum nú talað við Fangelsismálastofnun og fengum upplýsingar að það væri allavega að fara að byrja, eða væri, komið í gang svona áfalla með nálgun eitthvað svona, þau vorum eitthvað fundið fyrir ykkur síðan. En eins og bara, þú veist, eins og bara þegar eins og konur sem eru búin að lenda í miklum áföllum sem að koma í afplánun að þegar það til dæmis verið að leita á þeim,
þú veist, að það þarf að gera það með svo mikli nærgætni að þetta er oft konur sem eru búin að, þú veist, upplifa alls konar kynferðisofbeldi og alls konar, þannig að það þarf að gæta rosalega vel að því og hvers vegna manneskjan eða kona bregst svona við, það er að því að þetta er bara svona varnar viðbröð, þannig að, já. Það er einhver ástæða fyrir því, hún bregst svona við. Já. Þannig að þess vegna er áfalla með nálgun gríðarlega mikilvæg. Já. Og eins líka bara í yfirheyslum, sko, að fræða fólki sem er í þessu, að það sé ástæða fyrir að fólk bara, nei, ég man þetta ekki, eða svara eitthvað út í hött, eða vegna þess að það eru bara fysiológiskar ástæður fyrir því, bara heilin virkar, eftir áföll virkar hann bara öðru vísi heldur en hjá okkur, sem eigum að þykjast vera svona sæmilega í lagi. Eðlileg. Já. Já, við höfum fylgst með náttúrulega svolítið þessum hópi fanga, konum. Það eru mjög fáar í raun og veru konur sem komast í opið úrræði, svo kallað, og núna kannski í dag er það því að það er svo fá pláss fyrir þær, en áður fyrir þá var það bara að því að þær voru bara það veikar að þeir náðu aldrei því stigi að komast í opið úrræði og þeir sem að náðu að komast í opið úrræði að það er svona, var ekkert sjálfgefið að þær kæmust í gegnum opnað úrræði og síðan er það þannig að þegar er komið af áfangaheimili eins og vernd að þá eru það yfirleitt 10% karlmanna sem að falla og á einhvern hátt fyrir með glæp eða í neyslu eða eitthvað slíkt og eru sendir aftur í fangilsi en 90% á konum. Þetta er rosalegu munur. Og hvað segir þetta manni? Við erum samt eina þessi 10%. Já, en meina, hvað segir þetta? Hvað finnst ykkur þetta að segja? Það vantar að láta vinna meira ég meina, það er ekki að því að konurnar séu bara potensial meiri grimmar eða dópistar heldur en kallarnir. Þetta segir bara það að svo nálgun eða þau stuðningur sem að þau fá er bara allt of takmarkaður og lítill og einhvern veginn já, og ég meina ekki bara finnst mér að innan þessa hóps og inn í fangelsi með að vera áfalla með þjónustu heldur líka einmitt inn í áfengis og vímuefna geiranum og sem að eins og þið vitið að ef að þú ætlar að hverfa á þessari braut þá þarftu að oft á tíðum að hætta neyslu yfirleitt og þú þarft á aðstoð við hæfi til þess. Þetta er áhugavert með stuðningin og það hefur verið mikið í fjölmiðlum undanfarið varðandi hættulega ofbeldismenn sem er að losna fangilsum og það þurfi að setja þau í úrræði sem að þurfi að frelsissvifta þá og setja það í lokað úrræði sko. Ég er alls ekki sammála því en þarna komum við aftur einmitt á stuðning sko að ef að fólk fær ekki viðeigandi stuðning þá fer það oft í aðstæður sem það ræður ekki við og verður hættulegt en það er ekki hættulegt ekki nema að því að fær ekki þann stuðning sko. Þannig að þetta er svolítið áhugaverður punktur sko en neysla meðal kvenfólks í fangelsi er hann meiri eða minni eða hvernig er ástandið til dæmis í dag? Það var ekki Það er svo langt síðan ég var inni. Það var sko, þegar ég var inni, þú veist, þá já, þú veist, það var gangurinn var alveg það var allavega ekki á Hólmsheiði ekki, nei, en þú veist, ég veit að þær voru eitthvað, þú veist, Brugga Londa og eitthvað, hópurinn á undan mér og eitthvað ekki minn hópur en svo, einmitt, þú veist, var einn með mér á Sogni sem að datt í það þar og við hérna tvær þögðum yfir því, sko. En svo fór hún aftur og þú veist, seinna, þú veist, komur í önnur afplánun og þar var hún, þú veist, alltaf dettandi og alltaf verið að senda hann aftur tilbaka og aftur Þannig að, já, aftur. Er meiri neysluvandi hjá íslensku konum eða erlendum? Ég bara, allan að þegar ég var þarna, þá var pólstveldi, eða þú veist, þá voru pólverjar sem að voru þarna. Það er einhvern veginn virtust bara ekki hafa verið í neinni neyslu, sko. Nei, ég held að það sé, það hafa bara verið að reyna að bjarga ykkur fjárhag eða eitthvað fyrir ykkur kærasta eða eitthvað svona, sko, þú veist, og
að það séu það íslensku konur sem eru að koma inn að það er meiri svona miklu meiri vandi varðandi fíknivandan og svona alls konar þannig sem að en erlendu konurnar áfallasaga og svona er með fjármál og þar eru meiri kannski í að smygla en er ekki með fíknivanda sjálfar. Já, það var allavega þannig þegar ég var allavega ég veit ekki ég er bara farið 3 sinnum í afplónun og í fyrsta skiptið þá var ég bara á hvolfi allan tíman inni í annað skiptið þá er ég var edrú en samt alltaf á detti að þegar tækifæri gafst en svo í 3. skiptið þá var ég alveg edrú og þá líka komst ég í gegnum óbjúræði og ég komst í gegnum vend þannig að það er svolítið skrítið að sé eitt sem grípa mann í fangelsi. Þetta er staðurinn sem hægt er að grípa mann, skilur, og vinna eitthvað í manni, mann finnst það svolítið. Og það er engin meðferðagangur. Það er með það sem ég ætlaði með að koma inn. Það er ekki eins og að sé meðferðagangur eða eitthvað fyrir okkur. Þannig að það grípur ekki. Nei, svo er þessi sem er mitt inni núna. Ég fekk leyfi til að tala um þetta. En þú veist, hún, sem sagt, núna er hún mitt hræddum að því það var eitthvað sem að fekk eitthvað ég er svo ömuleg að kvóta sko. Ég var eitthvað að tala um að þú veist það var eitthvað tilhöruna eitthvað á Krísuvík svo kona stakk af eða eitthvað, er það að gera satt mér? Já, og núna er hún skítrædd að fá ekki þú veist, að fara inn á Krísuvík af því að eitthvað, en þetta er náttúrulega bara áhætta sem að þarf alltaf að gera ráð fyrir að geta gerst, skilur, þannig að ef eitthvað ein svona getur bara eyðilagt eins og þessi kona skilur þú veist, hún var alveg búin að ná þú veist, 8 mánuðum kemur út og mammina deyr fer út í neyslu, svo kemur hún inn í fangelsi aftur og er að komast inn í fangelsi inn á Krísuvík af því að hún veit hún þarf meir með lengri meðferð, hún þarf meir hjálp og þú veist, eitthvað, allt þetta skilur og af því hún kann heldur bara ekkert, hún kann ekkert að vera á lífi á eiturlyfja það er bara þannig en hún vill gera betur einhvern veginn, en einhvern veginn svo er einhvern veginn, þú veist, allir þessi tími að bíða eftir svörum þú veist, og þú veist að þau þurfa að ringja sér að bjölla og bara hæ, herði já, við viljum að gefa okkur smá stundum að fá svaraður eftir þetta svar veldur mér ennþá gremju bara frá hverjum sem er þannig ég skil hann alveg, þú veist, að vera bara inni, skítrædd einhvern veginn og bara ógíslegin. En er það þetta Krísuvík, er það þá í staðinn að því að konur geta ekki fara á meðferðarganginu, þetta er eitthvað nýtt? Nei, þú veist, það er bara eitthvað, að þú veist, það er hlaðgerð eitthvað, var það á undan, en það eru bara eitthvað 2 pláss þar eða eitthvað fyrir, er það ekki 2 eða 3 pláss eða eitthvað, já, fyrir fanga, þannig að ef það eru 2 karlmenn þar, þá er engin kona að fara að koma stað. En þú veist, en þeir hafa samt líka, þú veist, aðganga meðferðarganginum og þú veist, einhvern veginn bara, já, þetta er ekki sérstakt fyrir konur af því að það er ekki meðferð. Og það er alveg 20 okkar pláss á Sogni og svo er líka þú veist, kvíabryggja og allt þetta þannig að þetta er alveg þetta hljómar eins og mismunun mér finnst það smá daginn að það væri konur fengi ekki lengur að fara á kvíabryggju. Já, það er þannig það er alveg svolítið síðan og hvers vegna þá? Öryggis Já, það er bara alls konar en það er náttúrulega, veist, það gerir alltaf kannski eitthvað af sér í fangelsurum og þá er alltaf allt tekið fyrir alltaf sem er svolítið svona gamaldags háttur að refsa öllum fyrir það en þetta hefur bara verið eitthvað öryggismat hjá Fangelsismálastofnun að það sé auðveldara eða eitthvað slíkt sko. En ég persónulega er alfarið á móti þessu að Kvíabryggja er yndislegur staður, frábær staður og bara besti staður fyrir marga og mér finnst alveg ömurlegt að konur get ekki verið þar og það þarf að breyta því. Og svo við útskýrum það, þá er 3 pláss, kvennapláss á Sogni. Þú veist að 2 opin fangelsi og það eru 3 kvennapláss. Það er það einu sem er í heildina. Það fá ekki neitt annað. Þannig að það er klár mismunun þarna á milli, sko. Þannig að við þurfum í raun og veru 3 pláss á Kvíabryggju líka. Sko. Konur eiga náttúrulega í fyrsta lagi ekki að vera í öryggisfangelsum, bara finnst mér. Já, sko, ég held sko að við þurfum sér kvennafangilsi. Ég er alfarið á móti að konur séu í blönduðum fangilsum og við þurfum einhvern veginn að þarf að hugsa um þetta og vera með sér kvennafangilsi og kvenna opið úrræði. Sko. Það er bara þarf að vera alveg sér. Sko. Þannig að hvernig á að gera það, ég veit það ekki, en það er klart mál og það er eitthvað sem þarf að horfa til. Sko. Og það er 2025 sko. Já, en vandamáli hefur náttúrulega verið að stundum er ein kona í ákvæmum. Já, algjörlega. Er það ekki langt síðan að það var? Jú, reyndar orðið svolítið síðan. Það er nokkur ár, já. Hvað er svona meðal, veistu hvað svona meðal
fjöldi kvenna hefur verið núna, þú veist, að það alltaf 2 gangar sem hafa verið núna allavega. Undanfarið, já. Og það alveg. Já, og það eru mest erlend burðardýr sem að í raun og veru ættu aldrei að vera í fangelsi vegna þess að við vitum alltaf hvað þær fá í dóm, að þær eru bara með ákveðið magn, fá ákveðið mikið í dóm fyrir það. Þær bíða í heilt ár eftir að fá dóminn sinn og svo eru það sendar á landi yfirleitt bara stutt setna. En af því að þær eru útlendingar, að þá eru þær geymdar í fangelsi, öryggisfangelsi, en Íslendingarnir þeim sleppt frjálst út. Þannig að þarna klár mismunum líka. En vandamáli náttúrulega það að með því að setja konurnar út á meðan það er að bíða eftir dómi, þá megar ekki fara neitt á meðan og síðan þurfa að taka dómi. Þannig að það er 2-föld refsing, sko. En það væri hægt að leysa þetta á mjög auðveldan hátt, bara með því að þær fengi dóm innan viku, þær færu strax í samfélagsþjónustu og væru á einhvers konar áfangaheimili sem sko margfalt ódýra heldur en það væri í fangelsi. Þannig að og fyrir utan það bara hvað fangelsi getur skemmt og hvað þetta er mikið áfall, sko. Þannig að og fyrir utan það að margar af þessum konum eru fórnarlömb mansals. Þannig að þetta er svona eitthvað sem þarf að skoða og er reyndar í skoðun núna. Við erum afstæðið búin að ná því í gegn að með nýjum fangelsismálstjóra sem er núna að hann er þegar að skoða þetta með fleirum í stjórnkerfinu, sko. Þannig að bara það að laga þetta það bætir helling, sko. Þannig að en hvaða fleiri úrræði teljið þið að vanti í fangelsi fyrir konur? Er eitthvað meiri atvinnu, klárlega. Algjörlega. Nú er eins og þessi íslenska kona sem er þarna að hún, þú veist, útlendu konurnar erlendu konurnar, þær fá bara alla vinnuna og hún situr upp með og gerir ekki neitt eða fær ekkert að gera. Já. Þannig að Hvers vegna er það? Hún, sko, það er svarið sem þú gafst okkur þarna daginn, sko, það var hún sagði, sko, að þú veist, það er ekki einu sinni alltaf eitthvað að gera inn á vinnustofu. Þú veist, það er bara búið að vera bara, það er ekkert að gera, þið megi alveg koma, en það er ekkert að gera. Já. En skilji, þú veist, þannig að Þetta er náttúrulega, ok, með fullri virðingu fyrir þessu, þá er þetta svona svolítið föndur, þetta er ekkert eitthvað sem skilur mikið eftir endilega. Nei, og þetta er alveg bara það allra leiðilegasta. En það vantar vinnur í fangelsi, klárlega, og ég meina, en við erum líka bara að horfa á það að Hólmsheiðar fangelsi er náttúrulega bara illa hannað fangelsi, ekki með möguleika á nokkur sköpuðu hlut. Nei. Þannig að sko, vonandi þessar athugasemdir verið teknar til athugunar þegar það er verið að byggja 20 milljarðar króna fangilsi en auðvitað hefur alla tíð verið mikið atvinnulegs í fangilsunum en við erum líka með veikari hóp sem er í fangilsunum sem að stundum hefur verið erfitt að manna reyndar sem störf, sko en ég er sammála þessu, það vantar atvinnu og eitthvað sem er svona, eitthvað sem þú lærir og farið áhuga og tekur með þér út í lífið, sko. Þetta tekur maður líka með sér út í lífið þar sem maður er að föndra við að vinna við að mála eða gera, sko, og kannski svona hjálpa manni að gleyma sér, sko, og þannig að það má alls ekki gera lítið úr þessu. Og uppgötu kannski leynda hæfileika. Já, algjörlega, sko. Já. Og líka bara til að hafa eitthvað fyrir stefnu, þú veist að það er heimsóknardagar þarna, eins og ég fekk þarna indi lokin þarna upp á Hólmsheiði, fekk ég þarna heimsóknar, að þú veist að þrífa heimsóknarherbyggin og ég fekk alveg eitthvað 3 tíma til að gera það og stundum var ég bara heilingi að dútla mig við það, þú veist ég hef getað klárað þetta bara á, þú veist, nú litni fætti, en þú veist bara aðeins bara, þú veist, að vera þú veist, já, einmitt bara, þú veist, já, annað umhverfi og aðeins, þú veist, hafa eitthvað, og þú veist, ég vissi bara á hvaða dögum, þú veist, heimsóknin var, hvenær mátti hringja bjöllunni, þú veist, þú veist, og þú veist, þá hafði ég svona eitthvað fyrir stafni, eitthvað annað heldur en að bíða eftir endursýningu á útsvari eða eitthvað. Á vinnustofunum, þá er, eins og sé, það er gott starf þar. Ég ætla bara að mæla með að fólk kíkin á fangaverk.is og verslið sér flotta muni og skoði. Þetta er ótrúlega flott sem að gesta þarna, sko. En önnur úrræði, það er... Ég kannski bæta líka, sem er kannski líka svolítið mismunin, er skólinn. Á Hólmsheiði er fjarnám, en á Litla-Hrauni þar getur verið í skóla. Þannig að konur hafa ekki aðgengi að skóla heldur og ég get svona ímyndað mér að konur bara komum nú mikill í neyslu og áfallasögu og bara kannski einhverju ofbeldissamböndum og alls konar og vilja kannski fara í skóla og bara gera svo vel fjarnám. Þú ferð ekkert í fjarnám bara einhvern veginn kannski ekki búin að kannski vera í skóla í mörg ár og þú veist og þannig að
það er líka eitthvað Já, sem er mjög ábótavant. Ég skráði mig í skóla, þarna, upp á Hólmsheiði, en var svo komin á Sogni þegar þetta kom, eða þú veist þegar ég byrjaði, en ég opnaði ekki bók, sko, en ég hirti launin fyrir það, sko. Já, ég skráði mig líka í skóla þegar ég var Kvíabryggju. Það er bara hver 415 kall sem að fara aukalega, er bara mjög dýrmættur, það er bara þannig, og ef það þurfti að vera í skóla, þú veist en ég opnaði aldrei bók, sko, en ég braut mig fullt niður fyrir að læra ekki, en það var heldur enginn sem ég gæti einhvern veginn leita til þess að hjálpa mig með þetta, sko. Þetta er ákveðin galli, sko, að fólk sem, það fyrsta lagi er bara mjög erfitt að einbetta sér í fangelsum. Þegar þú ert í ákveðin, það er mjög erfitt, sko, þannig að... Og þú lokaði ekkert inn í klefa, þú farið ekki af tölvu, getur ekki verið þar að læra, þú ert ekki með tölvun í klefa eins og það átt að vera á bókasafni og, Já, og bara á þessum tímum, Þú ert kannski ekki upplagður fyrir þann tíma, þannig að þetta er svolítið erfitt, þannig að þetta þarf að finna einhverja lausn á þessu og ég vil hvetja bara nýjan menntamálaráðherra til að vinna í þessu málu með okkur af því að auðvitað eiga fangelsi að vera heilbrigðis- og menntastofnun. Og ég meina þó að fyrrum heilbrigðisráðherra hafi gjörsamlega klúrað menntamálu fanga, gerði nákvæmlega bara ekkert í þeim, það hafði engan áhuga á því, það var rosalegt að horfa upp á það og þetta bara eyðileggur líf, að það sé ekki hægt að hjálpa fólki að nýta þennan tíma til einhvers betra, að verða eitthvað þegar það er inn í fangelsi. Ég verð bara óbúslega reiður þegar ég tala fyrir menntamálaráðherra sem að samt gerir sig út fyrir það, skilur að einhvern í viðtölum að þetta hefði geta verið hann. Skilur sem fór í fangelsi en ég bara stundum þetta pirrar mig sko að fólk segi eitthvað sem að það meinar ekki sko. Nei og það er einmitt þetta sko að það þýðir ekkert að segja hérna getur við farið í fjarnám, gjörðu svo vel. Ég meina þetta þarf náttúrulega bara að vera partur af endurhæfingunni og hvernig ætlar þú að byrja nám og hvað ætlar að gera og hvernig ætlar þú að þjálfa minnið þitt og einbeitinguna og allt þetta. Allt þetta sem er bara erfitt fyrir alla sem hafa ekki verið í námi, en hvað þá í þessum aðstæðum. Þetta er svo borðleggjandi að þarna það er virknin, alveg sama hvort það er vinna eða skóli eða eitthvað, það er virknin sem skiptir máli og þú verður ekkit virkur eða svona líður betur nema með virkni. Svo líka þú veist þetta að vera bara, þú veist, kannski búin að vera ofta brjóta sig niður fyrir að vera ekki að standa sig í alls konar hlutverki í lífinu, fara í fangelsi og ætla einhvern veginn að fara í skóla og svo hefur einhvern veginn bara nærði ekki að læra eða nærði ekki einhverju prófi eða einhvern veginn og svo bara hættur og það er svona enn eitt einhvern veginn svona niðurbroti að því að þú ert ekki með stuðning og ætlar ótrúlega mikið að gera þetta og svo bara einhvern veginn þannig að þetta er svo mikið niðurbrot líka. En ég man sko eins og Kvíabryggju þá hafði ég tækifæri að fara í fjárhúsin, ég var þarna í Sauðburði, ótrúlega skemmtilegt og gefandi. Kvíabryggja er best. Já, þetta er bara, að ég á bara svo ótrúlega fallegar minningar að það er svo, og mér er svo glata að það sé ekki hægt einhvern veginn að leyfa. Við vorum 4 íslenska konur þarna, sko. Þannig að... En við vorum nú, ég og Guðbjörg og Ardís sem er líka geðhjúkrunarfræðingur og í Ástöðu, við vorum á svona móttöku í dag hjá félagsmálaráðherra og Inga, hún kom nú bara með stór frétt. Já, bara stór frétt á stór hugmynd. Já, sem hún ætlar að fara fram á. Ég veit náttúrulega ekki hvað það verður en Guðbjörg, hvernig orðaði hún þetta? Hún ætlar að koma á ráðherranefnd til þess að gera hvað? Já, kanna stöðu fanga eða ekki í og eftir afplánun og stöðuna og hvað hægt er að gera, skilur. Og hvað er hægt að gera einmitt til að bæta stöðuna. Til að bæta stöðuna kannski með áherslu á eftir. Já, því að það er náttúrulega hennar ráðuneyti, sko. Já, við hefðum að taka þetta upp, en sko það er mjög gott. Þá eru ráðherrar sem hittast og gera ákveða eitthvað, skilur, þeir láta taka út stöðuna, skilur, og ákveða að gera eitthvað í kjölfarið og þá er það kannski að skipa einhverja nefndir eða eitthvað sem er bara mjög gott og þarft og það var náttúrulega
ekki fyrirrandi félagsmálaráðherra heldur kannski þar á undan sem að skipaði einhverja nefnd sem átti að bæta stöðu fanga eftir afplánun og það var náttúrulega algjörlega vitagagslaust. Já, sko nefndir það hafa gerði skeði ekki tilhneigingu neitt. til þess að vera mismunandi gaglegar. Já. En allavega, hún sagði þetta áðan og hún talaði við mig eftir þetta líka og sagðist vilja líka gera að það verði gert eitthvað í meðferðarmálunum í fangelsunum af því að hún á svo erfitt með að horfa upp á alla þá neyslu sem er í fangelsum sem er alveg rétt og þetta er að eyðileggja fólk og að fólk þurfa að velja á milli þess að gera eitthvað uppbyggilegt og vera í neyslu það er bara ótrúlega og ég, sko við höfum kannski ekki rætt það en sko ég veit það að reynslu minni frá konukoti, þar sem ég kom að það er konur sem eru heimilislausar og eru í neyslu og eru svo og svo faraðar að afplána og kannski verða edrú en svo er bara voða lítið sem tekur við sem grípur af þegar koma út já. Ekki bara hjá konum, líka hjá körlum en þetta er líka hópur sem þarf að hugsa og allt það sem að þær hafa verið útsettar fyrir en ég allt í einu þá svona kom upp í huganum á mér að því að ég er nú búin að vera svo lengi í þessum business þannig lagað að ég man eftir því að ég var að læra geðhjúkrun fyrir 40 eitthvað, fyrir næstu 40 árum eða eitthvað, þá man ég eftir því að það var sagt okkur, já, 20. öldin hún var tími meðferðar, þá var verið að byggja upp allar þessa meðferðir og allar þessa hugmyndafræði og allt þetta en 21. öldin, þá verður nú gaman því það verður öld forvarna og ég bara hugsaði, vá, já, það er búin 1/4 af þessari öld og það hefur ekki, það líka, við þurfum líka að hugsa það. Ég meina það er auðvitað afstæðir fyrir fanga og hvað sem það er konur að kallar. En svo þurfum við líka að geta bent á hvað veldur, hvar þarf að grípa fyrir inn í, áður heldur en að fólk er kannski inn og út úr fangelsum. Hvað er ekki líka, þurfum við ekki líka bara sem samfélag að spá í það, hvernig samfélag viljum við eiginlega búa til fyrir börnin okkar og unglingana og að þannig að þeir þurfi ekki að leiðast á þessa braut. En þetta var bara svona allt einu, bara stundið þetta yfir mig, guð mig góður, það voru forvarnirnar þarna sem ég lærði einu sinni. En svo er náttúrulega líka bara svo mikilvægt, við erum nú búin að vera í hluti af ákveðinu svona óformlegri nefnd sem við erum að reyna að koma á stað prógrami sem kallað er Exit-prógram sem öll Norðurlöndin eru með, nema við og það er svolítið sorglegt það er svo margt í gangi í heiminum í öllum málaflokkum og sérstaklega fangelsmálum, bara út allt og ég fæ tölvupósta daglega alls konar ráðstefnur og hugmyndir og það er allt að gerast allstaðar nema hér. Það bara gerist ekki neitt og við erum ennþá á sama stað í bara síðustu... fullt af nefndum. Það er alls konar. En þetta er náttúrulega bara rosalega magna því þetta er ekki bara í þessu málaflokki, heldur líka bara í geðheilbrigðismálum líka. Við erum 30 árum og eftir nágrannalöndunum okkar og hvað er það? En við ætlum náttúrulega efla fjármagn til varnarmála og þannig að... Já, það má ekki minnast á eitthvað svona. Það er kannski einn sem langar líka kannski bara að bæta við varandi að þurfum að tala fá úrræði fyrir konur, að það sem er líka að áfangaheimili fyrir konur. Klálega. Það eru eins og það eru svo fá áfangaheimili fyrir konur og þegar við erum að tala heimilis og konur sem fara í afplánun og ná að vera edrú og það er bara hægra sagt að það eru fyrir konur og kalla í einu, og að því að tala það bara konur. Það er bara svoleiðis á Íslandi. Já, þú vann ekki. Já, þú vann og svo er batahúsi líka fyrir konur. Já, Njála, en það er skilyrði að vera í Grettistakinu. Já, það er Njála. Sem er bara gott skilyrði. En það er bara fyrir Reykjavík. Þú þarfst að vera með og það er að byrja í Grettistakinu til að komast í það. Allan eru að koma inn í það, Já, og það er bara fyrir það sem er lögum í Reykjavík. Þannig við erum bara með þúfuna og svo
Batahúsið, ég vona ég sé ekki að fara En með eitthvað. Batahúsið, þá þarf þetta að vera að koma úr afplánun Já, af því við erum nú að tala um Erum konur í við? afplánun, Ó. þetta er afstöð Ó, fyrirgefðu. Ef við tölum bara um Þetta það, er sko, náttúrulega bara eitthvað, þú veist, þetta er náttúrulega bara eiginlega skandal, sko. Þetta er bara Það er bara mitt þrjú pláss, það er líka bara inn á Batahúsið. En það sem ég langaði að segja áðan var þetta exit-program sem við vorum að reyna að koma. Við höfum enga trú á þér. En sko, það er varandi sko, fólk sem er í afplánun og ef það á börn, að þá eru svo óbúslega stór og mikla líkur á því að börnin fari líka í afplánun. Og við þurfum að gera allt til að stoppa þetta kynslóða forvarnir, já, það er það sem við þurfum og það gerum við með svona prógramum og þetta prógram sem að stendur til að gera, sem að er undir stjórn ríkislögreglustjóra og fangelsisdómstóknar, Exit, já, en hugmyndin upprunalega frá okkur, en þau sjáum að keyra þetta áfram, sem er bara nauðsynlegt líka, að það er líka, það er ekki bara að vera að hugsa um sko endurhæfingu, það er líka að vera að hugsa um til þess húsnæði, að fara að byggja húsnæði og að því að sko ef að fólk sem að losnar á afplánun fær ekki húsnæði, þá heldur það áfram í afbrotum, það er verið að reyna að stoppa allstaðar og þetta er svo mikilvægt og í mínum huga ættu raun og veru allir að geta farið í þetta prógram, hvort sem þeir eru búin að fá dóm eða ekki, bara leið og þeir segja, herður, ég er komin í slæman félagskap, ég langar að breyta til, ég þarf hjálp við það, þá áttu að geta farið í þetta. Lögreglan á að geta sendið í þetta til að fá verið sko læri dóm. Dómari á að geta dæmt í þetta, skilur að því að það vantar úrræði fyrir dómara til að dæma í og þeir eru að geta bara dæmt í þetta stæðin fyrir fangelsi. Og þetta er það sem að við okkar systursamtök á Norðurlöndunum er að gera. Þeir eru bara sérfræðingar í samtalstekni og eru að tala við fólk sem er að brjóta af sér og það er bara svo mikilvægt. Það er það sem við erum að gera alltaf daga í jafningja stuðningnum sko, og styðja við og veita ráðgjöf. Af því að þar er líka traust í staðar og annað slíkt eða svona mestuleiti. Og hvert er þetta komið? Er þetta í nefnd? Þetta er reyndar búið að vera óformleg nefnd í heilt ár að vinna og margir koma að það ekki mjög margir, þetta er alveg bara 50 aðilar eitthvað sem koma að því og það er búið að fá alls konar sérfræðinga til að koma til landsins, bæði frá Norðurlöndunum og Bandaríkjunum og við höfum afstæða fór til Finnlands að kynna sér þessi mál og aðrir fóru til Danmörku. Ég má ekki fara þangað, genn þá, ég banni það, þannig að ég fór ekki með því þá ferð, en ég fór til Finnlands og Noregs og við erum að læra allstaðar að og fá þekkingu og þannig að ég hlakka mikið til að þetta komist á og við erum í raun og veru að fara að skrifa undir samstarfssamning, Exit, allir þeir sem koma að Exit, það er bara núna bara næstu mánuðum og þetta er sem á að skrifa undir samning og það eru Reykjavíkurborg og Landspítali og bara allir. Sko, En er það eitthvað sérhæft fyrir konur eða er þetta bara svona fyrir alla? Já, sko, þetta á að vera fyrir alla en það á að náttúrulega nýta krafta hvers og eins og þúfan verður væntanlega líka og þá er hægt að þetta er kona sem er þetta vandamál og ef ekki að reyna að fá þúfuna til að sjá þetta og svo finnum við húsnæði þarna og eitthvað svona skilur. Það er svona verið að reyna að nýta krafta eins og félagsmálaráður sagði í dag og við þurfum að fara að vinna saman, þriðji gerinn og það er alveg rétt að við þurfum að fara að vinna saman og taka á þessum hlutum. Það er alltaf brotakent svona. Já, og ég meina það er bara stjórnvöldum að kenna, þeir eru ekki að halda utan þriðja gerann hér á Íslandi og það er bara allir að keppast einhverjar krónur hér og þar og vilja ekki gefa einhverjum öðru það, skilur, þess vegna eru allir út í sínu horni. Það þarf að finna eitthvað nýtt fyrirkomulag fyrir þriðja gerann og hvað er þetta þriðji geri? Það er bara félagsamtökin, skilur. Já, mér finnst bara kerfin aldrei tala saman. Það er bara rosa mikið þannig. Og ég sé þetta bara, þetta er í fangelsmálum, þetta er í barnavendakerfinu, þetta er bara allstaðar. Og ég meina, það eru félagsamtök sem halda upp öllum störfum í fangelsunum, til dæmis bara eins og það sem við erum að gera. Við erum að veita jafningjaþjónustu og stuðningin í fangelsunum og svo eru fleiri sem eru að koma að inn í sjálfboðavinnu með alls konar hluti, Rauði krossinn, Batahúsið, fullt af aðilum og ég meina það er ekki það að gera það endalaust. Það þarf að fara að taka á þessum málum. Þannig að en já, en eftir afplánun, nú voru þið, eins og hefur komið fram í afplánun. Við vorum í afplánun, já. Hvað gerist eftir? Þú varst einu sinni í afplánun.
Já, þetta já, einmitt. Ég meina, hvaða stunning fengu þið þegar þið komið út? Ekki neitt. Ég fór á Vernd og var í vinnu hjá Samhjálp og svo bara, losnaði ég á reynslulausn og Mér langaði með þetta að heyra, hvað var til þess og náðir að vera edrú? Hvað gerði, að þú ert með 3 afplánar á baki og þú var svona listir aðeins svolítið svona mjög mismunandi. Hvað gerðist í síðustu afplánunni sem var til þess að þú náði bara að... Nei, það gerist ekki þar. Það gerist áður. Ég fer í meðferð 2013 í ágúst og átti eftir dóm og það gerist eitthvað í þessari meðferð og ég verði edrú. Og ég er búin að vera edrú í 6 mánuði þegar ég þarf síðan að fara bara og klára að fara inn, sem sagt. Já, þú náður þetta var ekki eitthvað svona draumasaga og þú verður edrú í fangilsi þegar þú fyrst svona góðan stunning. Nei, þetta er ekki. Okay. En sko, já, ég þurfti að klára, sem sagt, eftir hálft ári edrú og ég fór og ég talaði, ég fór með afa minn með mér og við fórum á töluðum við Erlend Baldursson í fangilsmálastofnun og við tókum í hendina á honum það að ef ég kemi edrú inn í afplánun að þá fengi ég að fara í opið úrræði og ég þurfti að bíða í einhverja vikur en ég fekk að fara í opið úrræði á Kvíabryggju og já en það, þú veist, jú, á meðan ég var í afplánun og þá var ég að hitta einhvern sálfræðing niður í fangelsmálastofnun en eftir það þá var eins og það bara köttaðist á þetta allt bara. En þú fórst á Vernd, hvernig, þú veist, nú er þetta svolítið svona þrepaskipt afplánun og svona aðlögun aftur úti, hvernig fannst það hjálpa þér að? Ég fór inn á Vog, ég fór á Kvíabryggju og bara svona til að rifja upp hvað, þú veist, að það var ekki mikið fundi á Kvíabryggju, aðfundi, að þá fór ég inn á Vog og bara svona til að minna mig á bara hvaðan ég er að koma, hvað þarf ég að gera til að halda áfram að vera edrú og ég var semst á Vogi í einhverja 9-10 daga og fór síðan á Vernd. Þá máttum að fara í afplánun inn á Vog, þú sem er ekki í dag. Nei. Er það ekki rétt um mér? Já. Það hefur ekki verið að það... Nei, sko það var einhver tíman í tíð fyrirrandi yfirlæknis. Árið 2013 greinilega sem að... Þetta var 2014. Tók fyrir það. Já, ok. En þú ert búin að fara í, þú varst að læra fíknir ágjöfið ekki og já, ég er að gera það. Og ert að læra það núna? Já. Já, ok. Hvenær útskrifastu því? Ég er á annarri núna og klára, á næstu önn. Ok. 1,5. En Tinna, hvernig stuðning fékkst þú þegar þú losnaðir? Herði, ég fór á Vernd og Ökklaband og tók allan pakkan. Ég reyndar sko, ég sótti sjálf, þú veist, byrja á að sækjum, þegar ég er aðeins að rifja upp. Ég fekk ég var, vá, ég tæmdist þarna, býtu. Shit. Þú fórst í fangilsi. Já. Hættum að hugsa stillimyndina. Nei, ég sótti sem sagt að fá að fara í grettistaki. Þegar ég kom út á Vendina, þá fyrir ég að vinna þarna í fataflokkunardótinu. Rauða krossinn. Skemmtilegustu vinna í heimi. Sem allir fanga að fara í. Ói, þetta var reyndar alveg ágætt sko. Ég er líka bara mjög, þú veist, ég er mjög bara eðlisfærist. Ég get ekki verið bara heima hjá mér, þú veist, ég get ekki eins og horta sjónvarpið, ég þarf alltaf að vera að gera eitthvað, alltaf. En nú er þetta hægt held ég að fangar geti farið að held að sé þetta reyndar sko hjálpaði mér alveg helling, bara fara út og hafa eitthvað fyrir stafni sko. Ég held að Sorpa sé að taka við öllu og þeir bara, ég veit ekki alveg hvernig þeir allir gera þetta, en það held ég sé ekki, ég er ekki alveg hrifin að þessu. Nei, já, þetta var alltaf alveg fínt líka bara, þú veist, náttúrulega holtakarðan bara við hliðina á hann var, þú veist, maður fekk að, þú veist, nýta ferðina, fara á fund í hádeginu og svona, þú veist, þetta var alveg fínt, sko, svo sótti ég að fara í grettistaki og til þess að komast í grettistaki og þurfti ég að taka, fara í M-hópin, þannig að ég var komin í svona 50-50, þú veist, það var alveg smá maus, sko, því það er ekki eins og þessi bílandi. Já, M-hópin á Vogi. Já, þú veist, það var svona, þú veist, frá holtakarðum að, þú veist, upp í Efstaleiti og eitthvað, já, þetta var alveg smá svona. Ævintýri. Og svo fekk ég, þú veist, já, kláraði þar meðferð og fór svo í, já, svo tók ég Ökklabandið út á áfangaheimilinu sem ég bý á ennþá og þar, þú veist, þar maður að vera, þú veist, já, komst þetta gegnum Grettistak. Nei, sorry, svo málhöld. Fór í Grettistaki, svo í kjölfærið þess að á M-hópnum og þú veist, já, ég leitaði mig bara einhvern veginn svona hjálp, en ég gerði þetta sjálf, sko. Og svo
er ég alveg smá dramatísk í skapinu, sko, þannig ég á til að vera svolítið svona, þannig að þá leita ég reynda bara sjálf til Helenu Braga sem að mér finnst bara hafa verið bara, mér finnst bara svo mikið synd á þessu hætt, sko. Ég bara, ég sé bara alveg fyrir mig, þú veist, ég bað bara ég þurfti samt alveg að biðja alla þessa hjálp sjálf, skilur. Ertu að vísa í geðheilsuteymið? Núna, já, þú veist, hún var að vinna, ég held hún sé hætt núna, en hérna, já, ég fannst þannig, já, þú veist, en þú veist, það var einhvern veginn, og svo á ég reynda líka bara ótrúlega góða fjölskyldu, sko, sem að var bara, þú veist, sem ekki einmitt alkoholísk, sko, hérna. En hvað þetta að gera meira? Hvað þetta að gera meira fyrir konur sem losnar á afplánum? Ég veit ekki, sko. Það þarf bara að vera eitthvað svona, það þarf að vera eitthvað sem grípur, þú veist, einhver staður þar sem þú getur komið, jafnvel bara yfir daginn, eitthvað, skilur. Já, mér finnst líka vanta, sko, upp á að vera fangi eins og á vendinni, til dæmis, þú veist, jú, bara geggja starfsfólkarna, skilur, sem var að vinna þegar ég var, bara ótrúlega fín og flott og þú veist, en ég treysti þeim ekki neitt og það var í eitt skipti sem ég ætlaði bara að fara dett í það. En ég gæti einhvern veginn ekki leita til neins með það, skilur, þú veist, einhvern veginn að geimi þetta allt bara einhvern veginn með sjálfur í mér, skilur, einhvern veginn. En hvernig finnst þér ykkur að hjálpa eitthvað að vera í vettfangsteymi Afstöðu? Þú veist, við kennum það alveg, mér fannst þetta ekkert eitthvað geðveitt næs þarna fyrsta skiptið, Í fyrsta heimsókninni. Já. Sjálf fórst að lista það. Já, þú þurfti bara áfætt að hjálpa. Já, þú veist, nei, þú veist, þetta var alveg, en þú veist, maður sá líka bara hversu mikið vantar upp á til þess að geta kallað þetta einhverja betrunarvist. Já. Eða, þú veist, án gríns, bara, þú veist, bara þarna alveg sérstaklega, en þú veist, af eigin reynslu líka, bara, þú veist, hvað vantar ógeðislega margt bara upp á til þess að geta kallað þetta bara lágmarks betrunarvist. Mér finnst þetta bara, þú veist, og einhvern veginn bara hvað maður hefur einhvern veginn enga rödd þarna inni. Þú veist, hér hefur við fullt að rödd. Hérna er hún mjög há. Nei, en ég meina, er þetta að gefa ykkur að fara inn í fangilsin? Já, þetta er að gefa mér ótrúlega mikið. Þeir myndi mæla með aðrir sem hafa verið í afplánun að koma og taka þátt? Ég er einmitt að segja einni sem er að inni, bara þú eru bara drullaðar til að fara að taka það í brókskilur, þú veist, fara að vinna í þínum málum og koma með okkur í þetta vett, þú veist, að hún er svona fullkominn dæmi. En er þetta að hjálpa þér eitthvað, Íris? Þetta hjálpa mér svakalega mikið. Ég er bara að kynna svo góða fólk, þú veist, það er æði. Hvað segir þú? Já, mér finnst þetta bara, veist, alveg æðislegt að hafa kynst þess Afstöðu og ykkur, sko. Algjör fyrirmyndir, sko. Já, en ég er að hugsa samt, sko, þetta með eftir á, einmitt, að, sko, það er eitt að geta komið í Afstöðu, það geta ekki allir gert það, það treysta sér ekki allir í það, eða einhvern veginn. Þannig að spurningin er náttúrulega, sko, það þarf að kannski að skipuleggja það. Fangelsismálastofnun eða heilbrigðisyfirvöld saman eða eitthvað, að hafa eitthvað svona miðstöð eða eitthvað sem fólk getur leita til, þú veist, kannski bara nokkru viðtalstímar eða kannski iðjuþjálfi eða eitthvað sem getur hjálpað þér eða eitthvað sem kann núvitund eða slökun eða godnós, bara eitthvað sem að þú veist að þarna er í þessu húsi, það getur þú leita til. Já. Algjörlega, er til dæmis fíkniráðgjafi að vinna annar staðar heldur en á meðferðargangi? Er eitthvað fíkniráðgjafi að fara upp á Hólmsheiði? Þeir eru tveir reyndar. Já, en sem er að fara upp á Hólmsheiði og tala, þú veist, af því að, þú veist, ég er að segja, þú veist, það vantar alls konar svona, þú veist, og virkara geðheilsuteymi, ég meina, þú veist, ég held þetta að það hefði verið bara eitthvað COVID-tilfallandi þegar ég var að inni, sko, en svo er þetta bara vist. En við náttúrulega, við erum með hópa sjálfboðaliðum sem eru jafningjar og fagfólk sem eru að fara inn í fangelsi. En það eru rosalega margir sem vilja vera sjálfboðaliðar hjá Afstöðu og þeir sem hafa áhuga á því mega bara senda á afstaða.is og við erum að vinna í því núna og erum með núna, hvað held ég sé, 19. mars og þá ætlum við að hittast í Herkastalanum hjá Hjálpræðishernum og þar mega allir koma sem vilja vera sjálfboðaliðar. En það verður kannski öðruvísi hlutverk, það verður ekki kannski heimsóknin í fangelsin, heldur að vinna fyrir utan fangelsin í okkar starfi, sko, að hérna, hvort sem það er fjáröflun eða halda utan aðstandendur sem er orðin einn okkar stæðsti hópur og eru mest konur, sko, þannig að við þurfum að vinna í námskeiðum og mentamálum og við þurfum sjálfboðaliða og við þurfum að vera stöðugt á tánum með að þróa nýjar aðferðir og ný úrræði.
af því að nú það bara við í afstöðu sem hefur verið algjörlega leiðandi í þessu málaflokki bara síðustu áratugi, allar nýjungar sem hafa komið bara komnar í gegnum okkur og all umræða og það við sem erum búin að ná þessu á annað plan og við þurfum að halda því áfram og vera á tánum yfir þessu og þannig að það bara, ég hvet alla sem að vilja vera sjálfboðaliðar að koma að taka þátt. En í þessu exit dæmi þannig, kemur það inn, það eitthvað svona eftir að plánun ekki satt? Jú. Er það með þá einhvers konar sálfélagslegum stuðningi og svo framvegis og svo framvegis? Já, ég meina, fólk alls konar og það þarf svo mismunandi aðstoð og stuðning eftir hvernig fólk og það verið að tala alls konar mismunandi úrræði og stuðning og það eftir afplánun líka og þetta á að vera náttúrulega úrræði líka fyrir fangir sem við viljum geta sagt, herðu, við höfum ákveð að veita þér reynslulausn ef þú ferð í þetta, skilur það þarf að vera svolítið þannig og þú þarft líka að vilja fara í þetta, skilur það málið, sko. Og ég meina, við höfum verið til dæmis ég að vonast eftir því að við munum sjá ákveðna hluti og við fengum núna daginn sérfræðingar frá Finnlandi til að koma og þeir eru svona fyrirrandi fangar og úr systur samtökum afstöðu í Finnlandi og þeir sér af þessi bara í að tala við ofbeldisfólk sem sagt eftir afplánun eða sem sagt meðan þeir eru í afplánun og eftir afplánun og það eitthvað sem við viljum gjarnan vinna í meira líka og þess vegna erum við að vinna í því að ég vil að senda einhverja jafningja til Finnlands til að fara á námskeið og læra og ég held að það sé bara mjög nöðsilegt, sko. Og já, ég skal segja þessir þættir sem að þáttaröð sem við verðum með núna, hún mun svolítið svona fjalla kannski líka að því að afstæða verður nú, eða 20 ára á þessu ári og við ætlum að gera alls konar, við ætlum að vera með stóra ráðstefnu í 22. maí á Hotel Natura sem að við erum ekki byrjað að auglýsa en það verður fljótlega og þar koma alls konar sérfræðingar og þar verða fagfólk og jafningjar með stuttar ræður og þar verða aðilar frá fangelsisvöldum og ráðuneytum og erlendir sérfræðingar sem við erum að flytja inn frá Noregi til að kynna þeirra starf og sem eru að vinna ótrúlega flott starf. Þannig að við þurfum þannig að þetta verður stórt ár fyrir okkur og þannig að við ætlum að reyna að gera eins mikið og hægt í tengslu við þetta og ég hugsa að næstu þættir verður svolítið svona, afplánun fyrir og nú í 20 ár, hvað hefur breyst í raun og veru. En við stelpurnar erum að hugsa að segja þetta gott og ég vil, eða ekki? Viltu bæta við eitthvað? Eru þið með einhver lokaorð? Bara, nei, ég held ekki. Nei? Bara, við þurfum að breyta þessu. Já, Guðbjörg, þú ert nú örugglega með einhver lokaorð. Þú ert með einhverja pönslinu. Er það famous last words? Já. Nei, ég bara takk fyrir og það alltaf gagnlegt að koma og ræða þetta og bara, þetta er svo víðfemur flokkur af því að eins og þið segir, svona forvarnir og svo bara allt sem að þið eru búin að gangi gegnum og svo eftir og svo aðstandendur og börn, ekki minnst og konur í fangelsum eiga börn og menn náttúrulega líka og og þetta er náttúrulega málaflokkur sem þarf að, eins og þú sagðir, það hætta á að það endurtaki sig en þetta er náttúrulega bara ótrúlega gott að að við séum þó komin að þetta áleiðis, að við sitjum og ræðum þetta því að ég bara er svo gömul að ég man bara eftir því að þetta var bara algjör tabú að ræða og hvað sem það var prívat, bara í samfélaginu, í fjölmiðlum og ég tala nú ekki því miður í heilbrigðiskerfinu. Þannig að þrátt fyrir allt erum við nú komin býsna langt. Já. Íris segjum bara takk fyrir komuna. Guðbjörg, Tinna og Þóra og Íris. Takk fyrir. Takk fyrir.